phelela phela ncasa nanibukela omama xa kushunyelwa xa uqulwayo sitsho isikhalazo esiguqweni because kuyenzeka apha umama u-Ana lo mhlolokazi ungenamyeni ithi phela wayehlala apha etempileni wasuka lo mama wathi wathelela ngexesha ebhaptizwayo uyesu wathelela umoya oyingcwele wavuma ingoma wayethi ntetho uyesu yandibona xa ndililayo wathelela umoya oyingcwele saphelwa ngabantu abanjalo abantu bebesika bezenkonzweni bamvuthile kodwa karhade besamva njani uthixo singakasithandaza emakhaya kasiphuma mandizokucela namhlanje uyayazi imeko yakho pendlini and imeko yakho ingangawe nangosabecaweni imeko yakho ingake iyakuxelela ithi imeko yakho phuma fama ukhwapha ngoku ngoba imeko yakho ayikoyiki mandikucela uzoyidilitha umasethu akathela ngomgomo kamasipala mandikucele uzoyidilitha le ndawo yingeyodilitha dilitha ngoba ugcwele noba marhade bathi umntu andifuni ukuthetha nobani andifuni uba lapha enyathela khona kuba umgomo wakhe ugcwele uzowudilitha isho nto mama